Langhin constituency keparlo Langhin ahithi along amat Jakhong niphai 27 arni, Urmi arni adap porphai 11 pen All Bodo Students Union Karbi Anglong District Committee atum pen patirpi ponsi ghonta 2 apharman dharna dopon. আমি চাই যে পুরি করো, পুরি করো, পুরি করো। আমি চাই যে हमारी आवाज सुनिए, सुनिए, सुनिए। আমি চাই যে हमारी आवाज सुनिए, सुनिए, सुनिए। Bangso dharna kedopon along ABSU anparta ongdung Prekjam Bodo akhei asong atum chetongdunsi ardi pidun. Bangso kachesong achetai along jasemet prapjin pen kedamtang 2020 aningkan BTR Accord nangpachunpivek nangji. Lapen labangso along kejongpon expansion of the boundary of BTR, Constitutional Amendment to the Sixth Schedule through the Constitution 125th Amendment Bill 2019, immediate inclusion of additional villages in the BKWAC and the conduct of elections without further delay, grant of Scheduled Tribes status to the Bodos residing in the districts of Karbi Anglong and Dima Hasao, immediate resolution of all issues concerning Bodo medium education, including the provision of adequate teachers, textbooks, and educational infrastructure, full and effective implementation of the Forest Rights Act 26 FRA to safeguard the legitimate rights of forest dwelling communities, lapen immediate disbursement of ST scholarship by the Government of Assam. Lason throksi aputhak hangdunsi kachesong padopon. Kedamtang 2020 aningkan ahut Bodo Accord aputhak prapjin pen pachun nangji pusi neli kachesong asai kedo. Lapen anparta Bodo Accord along kedo-an a-clause tame implement pon nangji puta kachesong atum pen ningjepon. Accord হৈছিল। গতিকে 2020 চনৰ পৰা আজি 2026 চনলৈ আজি পালে। গতিকে এই 2026লৈকে এতিয়াও বহুতো দফাসমূহ মানে এতিয়ালৈকে ইমপ্লিমেণ্ট হোৱা নাই, কাৰ্যকৰী হোৱা নাই। গতিকে আমি আজিৰ এই ধৰ্ণা কাৰ্যসূচীৰ জৰিয়তে গোটেই অসমত এই BTR একৰ্ডৰ মানে দফাসমূহ ইমপ্লিমেণ্ট হ'ব লাগে বুলি আমি দাবী কৰিছোঁ। গতিকে কাৰ্বি আংলং জিলাও এই দাবী আমি এই ধৰ্ণাসূচী কাৰ্যৰ জৰিয়তে আমি দাবী কৰিছোঁ। তো প্ৰথমে BTRৰ যিখিনি বাউণ্ডেৰী এক্সটেনশ্যন, সেইখিনি হ'ব লাগে বুলি আমি দাবী কৰিছোঁ। আৰু লগতে আজিৰ এই ধৰ্ণাসূচী কাৰ্যৰ জৰিয়তে যিমান আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত ছিক্স শ্বিডিউল মানে ডিষ্ট্ৰিক্ট আছে, এই ছিক্স শ্বিডিউল ডিষ্ট্ৰিক্টবিলাকত 125 এইটো বিল, এইটো এমেণ্ডমেণ্ট হ'ব লাগে বুলি আমি দেখা পাই আছোঁ। লগতে আমি কাৰ্বি আংলং জিলা নিখিল বড়ো ছাত্ৰ সন্থাও 125 এইটো বিল, এই বিলটো মানে এমেণ্ডমেণ্ট হ'ব লাগে বুলি আমি দাবী কৰিছোঁ। কিন্তু 125 বিল এমেণ্ডমেণ্টৰ জৰিয়তে যিখিনি মানে ছিক্স শ্বিডিউল ডিষ্ট্ৰিক্টবিলাক সুবিধা পাব লাগে, সেইখিনি সুবিধা যাতে ছিক্স শ্বিডিউল ডিষ্ট্ৰিক্টবিলাক পায়, সেইখিনি আমি দাবী কৰিছোঁ। News report, KTV News.